asesiad am yr hyn ti'n newydd gwrando i y cyfansoddiad Dinas Emrys? Wel, mae'n rili dda a gyd y music yn mynd i fel give a fel really nicely. O ti'n gweld nhw'n dilyn y curiad o'r ti? Ie, maen nhw'n dilyn y curiad. Dwi'n meddwl bod nhw angen fel gwenu ar y dechrau a'r diwedd. Dwi'n meddwl allan nhw wella ar y drums, fel ar y ochr fanna, i trio chwarae fo ar yr un pryd. Dwi'n meddwl bod angen mwy o gydweithio achos bod rhai yn neud fel swn unigol. Teimlo fel dyn ni yn Dinas Emrys. O ti'n teimlo ti yna, so ti'n gallu dweud bod nhw'n creu'r stori yn cerddoriaeth nhw?